Wamkelekile ke kwenye ividiyo yethu. Into esizawuphinda siyenze ngokuba siqhubekeke ngemithetho yethu yentoni, yee-logarithms, okanye ke sizawuphinda sizilolonge kuyo. So mandikukhumbuze ke uba xa sibhale ulog base x, log base x of a, le nto ithetha ukuthini? Le nto ithetha ukuthi le nto ilingana no-n. Le nto ke ithetha ukuba, ungayibhala ngolunye uhlobo loba u-x uze umonyuse ngo-n, uzofumana u-a. So ndiyathemba sowuyazi ke lena yoba u-x umonyuse ngo-n olingana no-a. So uzukhumbula lokuba i-log luguqulelo lento eyenzekayo kwi-exponents. So yiloo nto ke esizama uyenza apha. So yiloo nto kaloku xa usenza ngolu hlobo ufumana so ifana nqwa naleya. So ke ithetha ukuthi loo nto ke ungayibhala ngoba kuba kaloku ezi zinto ziyafana. So ungayibhala le nto ngoba ngu-x, uyonyuse ngalaa nto ifana no-n, so ngu-log x, ngu-log base x of a. So loo nto ilingana nobani? No-a, njengolaa hlobo esibeke ngalo phaa. So bendifuna ukuyibhala ngolu hlobo kuba bendifuna uyibone uba ungakwazi uyenza into ngolu hlobo elulo, okanye ke uba i-log iyafana nqwa nentoni, nento ye-exponents. So bendizama ukucacisela loo nto ke le nto uba imithetho ye-logarithms isuka kule nto ndizama uyicacisa apha. So masike ke senze ke ezinye izinto ezimbalwa ngantoni, ngee-logarithms, sijonge ke imithetho yethu ebesisifundile kwiividiyo ezidlulileyo. So ndiza kufundisa ukuba abantu bakuqala bayibone njani nale nto yee-logarithms. So masithi ke ndizama ukucinga. So masithi ke ndifuna ke utshintsha imibala kwenzela uba uzoqaphela uba ezi zinto zimnandi ngolu hlobo. So masithi ke sino-x, x to the power andazi to the power l ulingana no-a. So xa ubhala kaloku le nto ngokwee-logarithm zakho uzothi ngu-log base x of a ilingana no-l. So le nto ithetha ukuthi kaloku uba u-x umonyusa ngo-l ukuze ufumane u-a, ngolu hlobo uyibhale ngalo phaa. So mandiphinde nditshintshe umbala. So phinde sibhale uba u-x to the power m olingana no-b. So nalapha ke sakwenza le nto ikwakufana naleya, sizothi le nto ithetha ngoba ngu-log ibe ngu-base x of b olingana no-m, ngoba kaloku u-x umonyusa ngo-m ukuze ufumane u-b. So masithi ke ngoku ngomnye umbala, masithi sino x, ze loo nto siyonyuse ngobani? Ngo-n, siyonyuse ngo-n. So ngu-x to the power n ulingana no-a ophindaphindwe ngo-b. So u-x to the power n ulingana no-a ophindaphindwe ngo-b. So le nto ikakufana ke nento yoba u-log ka-base x ulingana no-a ophindaphindwe no-b. So siza kwenza ntoni ke ngayo yonke le nto? So sizawuqala ngalo a wethu. So x to the power n ulingana no-a phindaphindwe ngo-b. So singaphinde siyibhale njani? Ngolu hlobo. So uzukhumbule uba u-a yilaa nto iphaa, u-b ibe yile nto ilapha. So masike sizame uyibhala ke loo nto. So. U-x to the power n ulingana no-a. U-a ke yilaa nto ibala phaa ngu-x to the power l. So ungayibhala uba u-a ngu-x to the power l. So u-b yena ngubani? So phindaphinda ngo-b, u-b ongubani? Ongu-x to the power m. Uzukhumbule ukuba ndizama ukucacisela uba siyithatha mna le mithetho ingaka ye-logarithms. So ngubani u-x to the power l uphindaphinda u-x to the power m? So uzokhumbula ke kwimithetho ye-exponent yoba xa uphindaphinda ii-bases ezifanayo, into oyenzayo udibanisa ntoni? Ii-exponents zakho. So sizokwazi ke ngoku uba loo x bethu bayafana, so sizoba no, so u-x umphindaphinde, u-x to the power l umphindaphinde ngo-x to the power m, ungambhala ngoba ngu-x to the power, so x to the power l umdibanise no-m ngolo hlobo. So le nto ke noko ke isinika umdla omkhulu kuba kaloku yilaa nto besiyifunda kwintoni? Kwi-exponent. So x to the power l uphindaphinda ngo-x to the power m ulingana no-x to the power l umdibanise no-m. So x to the power l. So sazi ntoni ngoku ngo-x? Sazi uba u-x to the power n ulingana no-x to the power l plus n. So sine-base eyi-1 apha. So ii-exponents zethu ithetha ukuthi zingalingana kuba ibase yethu ngo-x. So sino-n olingana no-l, sino-n olingana no-l plus m. So ndibhale ke nje laa nto ngolo hlobo ndibhala ngapha ngezaa colours zethu ebesenza ngalo. So ndiyakuthemba uyabona ke ngoku. Ungayibhala njani ke le nto u-n? Ungambhala njani u-n? So u-x to the power n bekuthiwe ulingana nobani? Ufana no-log. So x to the power n olingana no-a phindaphinde no-b, loo nto ithetha ukuthi u-log base x ibe ngu-a times b olingana no-n. Bendiyilibele ke laa nto, kodwa ndiyathemba uba noko uye wayiqaphela. So ithetha ukuthi ke le nto singayibhala ngolunye uhlobo. So ngubani u-n? U-n ungambhala ngoluphi olunye uhlobo? So n ungambhala ngohlobo loba nale phaa. So ngu-log base x of a umphindaphinde ngo-b. So uzawuba nobani? Uzoba no-log base x a times b. So ulingana nabani? Ulingana no-l. So l ngubani? So ulingana no-log base x of a umdibanise no-m kaloku uzukhumbule. So m ngubani yena? So m nguyelo apha kule ndawo, m ngu-log base x of b. So ngoku sinantoni? Sinomthetho wokuqala we-exponents zethu. So u-log base x ka-a times b ulingana no-log ka-base x ka-a odibanise no-log ka-base x ka-b. So ndiyathemba ukuba le nto noko ikubonisile uba usuka phi nalo mthetho wokuqala wentoni? Wee-logarithms, kwaye ke uvela ngaluphi na uhlobo. Uzukhumbule ke uba mhlawumbi ikhona indawo ongaziviyo, usenobuyela kwiividiyo zakho umane uziprekthiza. So ndiza kwenza loo nto ke nakwividiyo elandelayo, ndichaze omnye.